Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt iswi n JSK, tadwilt tajmaɛt n JSK, tadwilt Micro Ouvert, akka yettwakteb dakini, anda ass-agi ad d-nuɣal i tikkelt nniḍen, akken teẓram nuɣal-d tura ɣef 6 n tmeddit arma d 7, i d-nettuɣal s tedwilt-akini, anda i d-nettawi isallen sya u sya, i d-nettḥawac ɣef la JSK akked diɣenni ɣef wayen d-iḍerrun dagi di temdint n Tizi Uzzu, anda i nettili nekkni. Ihi, ass-akini imahat ad nebdu s wayen lɛali, xas llan wayen, leḥwayeǧ ur yessefraḥen ara. Imahat ad nebdu kan s wayen lɛali, imi azekka ad d-tili deg usensi neɣ i l'hôtel Iturar, ad d-tili la première édition des journées pédagogiques n la JSK. D ayen ur wulfen ara yimdanen imahat di trebbuyaɛ n ddabex uḍar, trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer. I tikkelt tamezwarut ihi ad d-tili une première édition journée pédagogique, d aselmed ara d-yilin ihi azekka, ad d-tawi ɣef la formation du jeune footballeur, approche et tendance nouvelle, ad d-tili deg usensi ihi neɣ l'hôtel Iturar, anda ad d-kkin les conférenciers, Mass Qasmi Ḥsen, Mass Larum Buɛlam, Mass Ḥemdani Muḥend, Mass Mihubi Redwan. Ad d-awin ihi ɣef wayakini, i tikkelt tamezwarut ara d-yili akkagi di terbaɛt n waddal, en général, dagi di tmurt n Lezzayer, i tikkelt nniḍen, la JSK, elle innove, neɣ tesnulfuy-d leḥwayeǧ lɛali, leḥwayeǧ ur ttilin ara anda nniḍen. Ihi, azekka, ma yebɣa Rebbi, ma newɛa ad nerzu, ad wen-id-nawi ttṣawer ɣef uselmed-akini, neɣ la formation-akini, la première édition des journées pédagogiques n la JSK, ara d-yilin, akka d-nniɣ, deg usensi Iturar neɣ l'hôtel Iturar, anda llant lɛalaqat iǧehden gar la JSK akk d imḍebbren n l'hôtel-akini, sɛan une salle de conférence d lɛali-tt, anda zemren ad xedmen aselmed-akini, neɣ la formation, neɣ ad xedmen la journée pédagogique-akini. Ihi, d waki lexbar yessefraḥen, xas akkenni llan lexbarat yesseqraḥen, imi akken teẓram, yeffeɣ-d yiwen lexbar ur yeɛǧib ara i yimḍebbren n la JSK, ileɛɛaben akk diɣenni imferrǧen n la JSK, imi teḍra-d yiwet taluft yeɛnan sin ileɛɛaben n la JSK i teṭṭef temsulta di Lezzayer, di Cerraga, anda mazal, ɛla ḥsab akken t-id-tenna la JSK tameddit-akini, mazal l'affaire Ben Yusef akked Uqasi mazal tettkemmil, atnaten mazal-iten en garde à vue, mazal-iten en garde à vue di Lezzayer. Tessawal-aɣ-id, waqila, wa d-issawalen akkagi, ad iṣber dqiqa, ad iṣber dqiqa. Mbeɛd ad d-nuɣal, wa d-issawlen, ad terjuḍ ad d-nfak lexbar-akini. Ihi, nniɣ-awen, yella, yeffeɣ-d wulɣu tameddit-akini sɣur la JSK, i d-yeqqaren akkenni belli l'affaire tettkemmil, akka tettwalim-t-id akkagi, affaire Ben Yusef Uqasi, l'enquête suit son cours. Nniqal bugaṭu n JSK ad d-yehder, ad d-yawi awal ɣef wayakini. Taggara, ur d-yeqqar ara awal, axaṭer mazal ur tfuk ara l'affaire, mazal-iten ileɛɛaben akkenni en garde à vue, akka t-id-tettwalim dihin, l'enquête suit son cours. Donc, balak azekka n wass n letnayen, imahat ara d-ibin d acu i yeɛnan tamsalt-akini, mazal-iten ileɛɛaben, ils sont en garde à vue di lkumisarya ihi di Lezzayer. Ihi d wakini i d lexbar wis sin ifi nebɣa ad d-nawi. Llan, ad nuɣal mbeɛd ɣef lexbarat nniḍen, ɣef ayen yeɛnan la JSK, akked diɣenni d wayen d-iḍerrun dakini di Tizi Uzzu. Ad nuɣal anwi i d-yessawalen, anwi i d-yessawalen. Alu, alu. Alu, lɛeslama, tessawleḍ-aɣ-id lweqt i bdan ttak-d isallen. Anwa kečč, i leɛnaya-k? Ḥamid Ferḥunen. Ḥamid si deg Ferḥunen. Lɛeslama-k a Ḥamid. Azul. Azul. Saɛid, nekkini tabaɛeɣ acḥal-agi ddabex uḍar. Bon, je suis un non-voyant. Lɛeslama-k, oui, oui. Allah yesselmek. Oui. Bon, ur d-sliɣ ara akka, yeɛni, mliḥ akka f isallen akka mi d-tefkiḍ, mais ass-agi, icebba Rebbi ayen d-yerran lbal, d tamsalt-agi n leḥyuf gar, yeɛni, sin imyuraren n terbaɛt n la JSK. Oui, oui. Ayagi, ɛla ḥsab ccfawa-inu, la JSK tella d yiwen uɣerbaz ameqqran, le sérieux et la discipline. Seg wasmi d-cfiɣ nekkini tabaɛeɣ la JSK dans les années akka 74, 75, d asawen. Leɛmer cfiɣ, yeɛni, llint tedyanin am tigi, xaṭer tarbaɛt n la JSK, bdu-tt-id Si Ɛebdelqader Xafa, fell-as yeɛfu Rebbi, ar Ben Qasim am uqbel. Yella sérieux, yella yiwen, yeɛni, ma yehwa-yak, ma zemreɣ ad d-iniɣ, telliḍ ttrebga di terbaɛt-agi, tetbeɛ akken, même les années d asawen n 76, 77, 80, akka d asawen, asmi tella Ǧambuja d asawen. Tura annect-agi, yeɛni, sḥissif umdan, yeɛni, aṭas, aṭas. U ayɣer ad d-yeḍru, u yeḍra-d di terbaɛt n la JSK, yella d yiwet n terbaɛt d-yettaken ttrebga. Tesleḍ? Oui, oui, selleɣ-ak, selleɣ-ak, kemmel awal-ik. Tella d yiwet n terbaɛt i d-yettaken ttrebga, ifi tirebbaɛ nniḍen ttɛanadent ɣer terbaɛt-nneɣ, tarbaɛt n la JSK, yeɛni, s ttrebga, leḥraca, trugza d wayen nniḍen, xaṭer icebba-d Rebbi. Asmi tella la JSK professionnelle, ɛla ḥsab, bon, ɛla ḥsab teswiɛt n yimir-nni di tura, aṭas ur nessin ara d acu mi qqaren professionnel tura. Nekcem, ma yehwa-yak, deg yiwet n temsalt, tamsalt, yeɛni, ma zemreɣ ad d-iniɣ akka, ad iyi-semḥen imsefliden, xaṭer ilaq la JSK, ilaq ad tawiḍ deg wul. Xuṣuṣan ma tiliḍ yiwen seg warraw-is, yiwen seg warraw-is, deg warraw n tmurt, dinna i d-tefruriḍ, dinna i d-tekkreḍ, neɣ ad tiliḍ xas anda nniḍen, yeɛni mačči si Tizi Uzzu, deg umkan nniḍen, ilaq la JSK-agi ad iṭṭef isem-is ɣlay, ilaq ad yissin amezruy n la JSK. Tura ay d-yenna Muḥend Saɛid a gma, aṭas n les joueurs, tura aql-aɣ ad nettmeslay ass-agi ɣef la JSK, la JSK, aṭas llan kra nnan imyuraren, pourvu que ad ruḥen ad leɛben ɣer la JSK, meɛna ur ssinen ara amezruy n terbaɛt n la JSK. Lumer. D awal lɛali, oui, oui. Allô? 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 Iruḥ. Iruḥ waqila, neɣ s anwi i d-issawlen, d ayen i txeddem akkagi. Donc, akkagi, iruḥ. Allô? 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 Ẓriɣ acu akkagi ixeddem akkagi. Donc, ad nuɣal ar isallen-nneɣ, voilà, c'est vrai, tura, ma ɛla kulli ḥal, tura, rien n'est officiel. L'enquête, yezmer lḥal, arrac-akini n la JSK, neɣ les joueurs-akini, imahat ur sɛin ara d acu i iɣelṭen, imahat L'enquête ara d-ibeggnen ma yella dɣa sɛan ayen akin, les stupéfiants akini, teṭṭef la police en garde à vue, d acu mazal ad d-ibin ar zdat, yezmer lḥal yiwen yuddi-tt i wayeḍ, yuddi-yasen-tt wayeḍ, wabɛaḍ, yezmer lḥal tella tama nniḍen i sen-tt-yuddin, umbeɛd ttwaṭṭfen akkagi, ur ilaq ara nkundani ilɛaben-agi n la JSK kan akka, yernu tella la présomption d'innocence. D acu kan, akka tt-id-tenna la JSK dagini, l'enquête suit son cours. Nebɣa kan ad d-nawi awal ɣef wagi, parce que teffeɣ-d di tɣamsa, di compétition. Donc, imi t-id-wwin di compétition, ḥkan-d amek i tt-walan nutni, donc, mazal, l'affaire est en garde à vue, donc, tant que ur tewwiḍ ara ar procureur akked le juge d'instruction, tant que ur tewwiḍ ara ɣur-s, ur nezmir ara ad d-nini belli tella lɣelṭa véritablement n les joueurs-akini, c'est des contrôles, c'est l'enquête, c'est normal txeddem l'enquête la police ɣef tlufa am tikini. Donc, nettkemmil ass-akini diɣenni, ayen d-yerran lwelha dakini di Tizi Uzzu, d timezdaɣ, les habitations, timezduɣin ifi iɣur kecmen yimdanen, wid, llan kra i ikecmen, iẓedmen ɣef tmezduɣin bac ad kecmen ɣur-sent akka mebla lḥeqq, u ama dagi Tizi Uzzu, ama di Draɛ Ben Xedda, u nesla diɣenni ula di tama n Tamda. Ihi, kecmen akini di tama n Draɛ Ben Xedda, timsulta neɣ ssrabes n laman en général xedmen lǧehd-nsen bac ssufɣen-d wid i ikecmen ar tmezduɣin akini. Tzemrem ama ad d-nesken yiwet tteswira dakini, anda i d-tban timsulta tewwi-d ttawilat bac ad d-tessufeɣ, tteswira-yakini teffeɣ-d ttawil n internet, anda ssufɣen-d ttawilat bac ad ssufɣen wid i ikecmen ɣer tmezduɣin-akini mebla lḥeqq, kecmen, ṭṭfen-tent, d acu kan, d yiwet lḥala ḥercawen i d-ffɣen, wid i d-iffɣen dakini, llan wid, ɛla ḥsab akken nesla, mazal ur t-id-nwekked ara, llan wid i wwin, i teḥbes la police, ladɣa imi blisin azal n tlata n policiers, ɛla ḥsab akken t-id-nnan kra di ttawilat akini n les réseaux sociaux. Donc, aselway n tɣiwant n Tizi Uzzu di tama-s iwekked-d, iwɛed diɣen imezdaɣ n daki n temdint n Tizi Uzzu, yenna-d wid i ikecmen ixxamen-agi ar deffir, ad ten-yessufeɣ, ad ten-tessufeɣ ddewla deg ixxamen-agi ikecmen, imi mačči d lḥeqq-nsen ad xedmen ayakini. D ayen i d-yenna diɣenni uselway n tɣiwant n Wagnun, i d-yennan belli wid i ikecmen ixxamen-akini di tama n Tamda, mačči n daki, mačči n Wagnun, kecmen, yenna-d ula d nutni, yefka-yasen kan un délai, yeḍmeɛ ad ffɣen mebla leɛṣer, u d ayen i nettmenni merra, axaṭer mulac d l'anarchie takini, ur ilaq ara, ilaq tilufa ad leḥḥunt akken ilaq, kul yiwen s lḥeqq-is, mulac wa ad yečč wa di tmurt-agi, ma yella netbeɛ la logique-akini, akini. Ihi, d wakini i fi nebɣa ad d-nawi, tura, ma tebɣam ad tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, mulac, llan kra n lexbarat yesseḥzanen, akka yewweḍ-aɣ-id lexbar tameddit-akini, yewweḍ leɛfu Rebbi Mass Cahur Meḥfuḍ, leɛmer-is 75 iseggasen, ass-akini ad d-yili uɛezzer deg uxxam-is, i d-yezgan di la cité 20 août, la CNEP, Tizi Uzzu, wa ad yettwanḍel azekka, wass n letnayen, di Bni Dwala, di tmeqbert Tagmunt Ɛezzuz. Tagmunt Ɛezzuz, akka d-yeffeɣ l'avis-akini i d-yeffɣen dakini di temdint n Tizi Uzzu. Yella diɣen un avis nniḍen, yewweḍ leɛfu Rebbi diɣen, ad nuɣal kan, ad nuɣal wa d-issawlen, yettkupi, yettkupi, yessawal-d, yettkupi. Bon, ad nɛeddi ihi l'avis-akini i d-yewwḍen, la famille Sebbaɛ, i d-yennan belli diɣen yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen n mmi-tsen, Docteur Sebbaɛ Brahim, ad t-iṛḥem Rebbi, ad ten-iṛḥem Rebbi, am netta, am Mass Cahur Meḥfuḍ, Mass Kura yenna-aneɣ, wihin i ɣ-d-yettuxamen, il nous a perturbé. Ǧǧiɣ ad nfak isallen ma yehda-k Rebbi, mbeɛd ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ, siwel. Donc, yewweḍ leɛfu Rebbi, ad d-ɛiwdeɣ Mass Cahur Meḥfuḍ, leɛmer-is 75 iseggasen, ad t-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is, ad yettwanḍel azekka n wass n letnin di Bni Dwala, di tmeqbert Tagmunt Ɛezzuz. Ma d lexbar nniḍen i d-yeffɣen, la famille Sebbaɛ i d-yennan belli yewweḍ leɛfu Rebbi Docteur Sebbaɛ Brahim, leɛmer-is 52 iseggasen, ad t-iṛḥem Rebbi wid netta, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is. Ass-akini ad d-yili uɛeẓẓer deg uxxam-is, di la cité la police, l'axe nouveau lycée, wa ad yettwanḍel azekka di tmeqbert n Medduḥa, mbeɛd taẓallit n ṭṭhur. Voilà, d wikini i d isallen, akken s-neqqar, de proximité, voilà, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen, u ad ten-iṛḥem Rebbi, ad ten-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Nruḥ-d ɣer Rebbi, ad nuɣal ɣer Rebbi akken d-yedda di Leqran. Ihi, d wakini i d isallen i bɣiɣ ad wen-id-awiɣ akkagi ass-akini. Tura, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad taweḍ ɣur-wen. Voilà. Ma tebɣam ad tessiwlem, ad regleɣ kan dakini, u ad nesɛeddi lmusiqa, ma tebɣam ad tessiwlem. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu, d yiwet tedwilt iwumi isemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma neɛdel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu, d yiwet tedwilt iwumi isemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. Wagi d iswi-nneɣ, ma nɛeddel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 60. Allô. 13. Allô, allô, smeḥ-iyi kan dqiqa. Allô. Lɛeslama-k, azul. Amek i tettiliḍ, ça va? Labas akken, ya Rebbi, Mhenna, ṣawat Fuṛi. Ah, lɛeslama-k a Mhenna. Amek i yettili weɣrib akkit dinna, ça va? D asemmiḍ, d asemmiḍ dagi ɣer-neɣ. Ah oui, ah. Ah, d asemmiḍ. Yewwet ugeffur, yewwet mliḥ. Ah, yewwet, Allah ibarek. Ah, bah, très bien. Ad teḥlu akkit lqaɛa, ad teḥlu ttjur d lɛali. Une bonne chose. Ad teḥlu tefsut. Voilà, absolument. Acu ara ɣ-d-tiniḍ? Ula ar ulac, mazal, ɛla ḥsab un communiqué n la JSK, ak qqaren mazal-iten en garde à vue, donc mazal, mazal. Atan en garde à vue, balak sya ar azekka ad d-ibin kra. Ah, ṣafi, ad d-banen les analyses, ma neḥkem fell-asen. Akka, neḥkem fell-asen, ma ur d-ban ara tidet. Ih, tura ad walin. L'affaire, tant que tella l'enquête, nekkni nenna-tt-id kan, nuder-itt-id, parce que teffeɣ-d deg uǧurnan, nenna-as ad tt-id-nini, ad tt-slen wid ad tt-islen, mais rien ne prouve belli sɛan kac ḥaǧa, xedmen kac ḥaǧa, hein. Tant qu'il n'y a pas de preuve, tant que ur ɛeddan ara ɣer procureur, tant que procureur diɣen ur yeṭṭif ara fell-asen des preuves neɣ kac ḥaǧa, on peut rien dire, yernu ilaq ad ɛeddin diɣen i ccṛeɛ, bac ad d-fken. Akka i bɣiɣ ad k-id-iniɣ ula d nekk. Voilà, ih, hada hiya. Non, nekkni, c'est parce que nwala-t ass-akini deg winat, amek i s-qqaren, compétition, wwin-t-id à la une. Donc, Ben Youssef et Oukhassi placés en garde à vue, dɣa t-id-ssekneɣ akkagi, llan wid peut-être ur walan ara compétition, journal compétition, ad t-id-walin akka ar dakini, à la une, le journal, voilà. Ata amek i t-id-uqmen. Vraiment, d ayen ata, Ben Youssef et Oukhassi placés en garde à vue, umbeɛd hedren-d, ils seront présentés aujourd'hui devant le procureur, et cetera, et cetera. Donc, hata. Donc, imi t-nwala waki, nenna-yas ad d-nawi, u ad d-nini belli mazal rien ne prouve. Xas yedda-d akka deg uǧurnan lḥaǧa akkagi, xas yedda-d akkagi, ça ne prouve rien. Yezmer lḥal, ils n'ont rien fait, ça dépend de l'enquête ara d-ibeggnen tilufa amek i llant. Voilà. Akka. Ihi, azekka kan ad Muḥemmed Iban Jud, ad k-nsawel, ad d-nini awal-nneɣ akka. Ncallah, ncallah. Tanemmirt-ik a Mhenna, imi d-tessawleḍ. Ass-agi newwi-d surtout ɣef, amek i s-qqaren, ɣef la journée-akini ara texdem JSK. C'est, ad texdem des journées pédagogiques azekka deg l'hôtel Iturar, anda ad d-hedren i les joueurs, ad sen-mlen, ad ten-sselmden cwiya deg wayen yeɛnan le football, mačči d l'entraînement kan, mačči d abalon kan, ad sen-id-awin les conférenciers, c'est une bonne chose, yeɛni c'est innovant pour la JSK. Voilà. Lḥaǧa lɛali, meɛna cekfeɣ projet-agi, ma nella kullec deg-s, ḥaca la tura. Bah. Cekfeɣ kullec deg projet-agi, ma ḥaca la tura ulac. Mazal, mazal, s leɛqel, ad d-ilin les titres, ncallah, ar zdat. Maɛlic a Mhenna. Tanemmirt-ik. Merci a Mhenna. Aya, bqa ɛla xir, ṣaḥa. C'est vrai, nuḥwaǧ les titres, nuḥwaǧ les buts, nuḥwaǧ ad nwali les buts, ad nwali les titres. D lɛali, c'est vrai, d ayen i nettqellib akkit. Voilà. Donc, azekka ad d-tili deg winat, i l'hôtel Iturar, la salle de conférence, l'hôtel Iturar, ad d-tili la première édition des journées pédagogiques de la JSK. C'est nouveau, c'est nouveau pour un club en Algérie. C'est vraiment exceptionnel, lḥaqiqa. akkagi, les journées pédagogiques de la JSK, anda ad d-ilin des conférenciers. Donc, ma tebɣam ad d-iniɣ cwiya s trumit, llan widak i d-ittabaɛen imaɛet s trumit. Donc, pour la première fois pour un club algérien, il y aura une première édition des journées pédagogiques de la JSK le 8 avril 2019 à la salle des conférences de l'hôtel Iturar de Tizi Ouzou. Donc, elle portera sur la formation du jeune footballeur, approche et tendance, et cetera. Atan Naṣer, yekcem-d yid-neɣ Naṣer. Ala, ɛeslama a Naṣer. Amek i tettiliḍ, ça va? Eh ben, lḥemdullah, ala ɛeslama-k. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ, l'actualité n wass-a, il y a deux, tella. Ah, s ubeqriḥ-agi i yeḍran, di leɛnaya-k a Dda Muḥ. Mais rien ne prouve, tura pour le moment ils sont en garde à vue, xedmen-t-id, nnan-ak, confirmé ɛla kulli ḥal par la JSK, ils sont en garde à vue, mais rien ne prouve, mazal, mazal. Voilà. Tura diɣen, ma awal-agi n garde à vue. La garde à vue, ça peut arriver, hein. Yiwen ad truḥeḍ ḥedd imekwan, yiwen ad k-yeglisi kac ḥaǧa ar lǧib-ik. Umbeɛd ad k-ṭṭfen. Kečči, tu n'as rien à voir avec ça. Donc, l'enquête ad d-prouver. Ça va, a Dda Muḥ, ur nxeddem ara pour l'instant la polémique sur ça. Eh, voilà. Ad nerju acu yellan. Voilà. Après, dinna ula d nekkini sɛiɣ acu ara d-hedreɣ, ncallah. Ɣef annect-agi, ncallah. Nekkini pour l'instant zemreɣ ara d-hedreɣ ɣef annect-agi. Voilà. Parce que pour l'instant, vaut mieux, acu ma xedmen lḥaǧa nekkini ttsusumeɣ ara fell-as. Yeɛni, non, tura, a Naṣer, wakini, voilà, wwiɣ-t-id, c'est une information, parce que nniɣ-ak-id, non, mačči kan twalaḍ le journal à la une, Ben Youcef Oukaci placé en garde à vue, à la une, aynat. Donc, imdanen ad ssnen, mais ilaq ad ẓren yimdanen, il y a ce qu'on appelle la présomption d'innocence, il y a l'enquête, et cetera. Voilà. Tura acu ara k-iniɣ, nekkini dagi walaɣ zgelli ciṭuḥ lheddaf, sersen-ten-id, ad xedmen-ten, ur ẓriɣ ara ma d ṣṣeḥ. Rien ne prouve tura, nniɣ-ak-id, tagi newwi-tt-id kan, c'est une information, bɣiɣ ad tt-id-awiɣ, surtout la JSK tewwi-tt-id comme un communiqué. Mais bɣiɣ ad d-nawi ma yella wamek ɣef wayen yeɛnan les journées pédagogiques, aki la JSK, c'est innovant. Justement, lehḍra-agi nekk a Dda Muḥ, ma tecfiḍ, nniɣ-ak-tt-id déjà. Nniɣ-ak-tt-id, lukan ad ttaṭṭafen, lukan une fois par semaine, ad ttaṭṭafen les joueurs, ad heddren yid-sen, mačči kan les entraînements, les entraînements, les entraînements, neɣ la salle, et cetera. De temps en temps, ad sen-xedmen akka dinna des réunions, neɣ des briefings de 2 heures, 3 heures, ad sen-sɣren la JSK, ad sen-id-awin des psychologues, ad tt-issinen amek ara heddren, même à la presse, yeɛni kullec, de tous les domaines d'amour. Absolument. Ad sen-ttawin ṭṭebba, ad sen-sefhamen acu ara swen, acu ur tessen ara, ad sen-id-awin des psychologues, ad sen-qqaren belli ya weddi, mi ara taḍnem, il faut que tesɛeddayem toujours ar ṭṭbib l'équipe-nwen, mačči n'importe lequel ad ken-ikellex, ad wen-yini ha xeṣṣu tagi-nni telha uqerruy, neɣ telha uqejjir, neɣ xdem la seringue-agi-nni ad k-tɛiwen, neɣ sew telle boisson, ad k-ternu l'énergie. D annect-agi-nni, ça fait acḥal-agi i k-id-hedreɣ yid-s a Dda Muḥ, ça fait plus de 2 mois, waqil, neɣ 3 mois i k-id-hedreɣ ɣef annect-agi. Mi ara twaliḍ l'enregistrement-agi-inek, ad tafeḍ acu k-id-nniɣ ɣef annect-agi. Ça fait très longtemps i k-id-nniɣ. Eh ben, d lɛali, surtout, surtout, melmi k-id-nniɣ a Dda Muḥ, l'affaire-nni n Ben Ɛelǧiya, ma tecfiḍ. Oui, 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 oui. L'affaire-nni n Ben Ɛelǧiya, asmi yestaxren Ben Ɛelǧiya, mercato-nni, nniɣ-ak-id awi-d ukan, lukan ad sen-xedmen akka des briefings, même xfif cwiya, ad s-d-awin ad xeṣren fell-as. Psychologue, neɣ ṭṭbib, neɣ quelqu'un qui est éducatif, ad s-imlil, ad s-isken ddunit amek i tleḥḥu, ad s-isken le professionnalisme amek i ileḥḥu. Mačči kan d abalun neɣ d tazekka n Dda Muḥ. Absolument. Oui, oui. Eh ben, atan azekka ad tili, ncallah, ad nruḥ ad neḥḍer, ad nwali. Slan-aɣ-id, dɣa c'est bien, parce que ay mecwar ad d-iɛedda Muḥ, ula ḥedd anwa-ten i encadren les familles-nsen. Familles-nsen, teẓriḍ, tura, d isuriyen kan ttqelliben la majorité, yeɛni ma d-hedreɣ ara kan ɣef les joueurs-agi n la JSK. Tous les joueurs de l'Algérie. Akk, akk. Imawlan-nsen awi-d kan ad tt-xecmen iṣurdiyen, mmi-s-nsen ad yuɣal d itri, mais après ça, ttqelliben ad Muḥ, amek ara hedren neɣ amek ara protéger mmi-s-nsen. Yeɛni, tikwal ttaken takagi manager, c'est pas un manager, même pas. Yesɛa ara quoi, même pas manager. Ttaken takagi wabɛaḍ, ad idir bih wac iḥebb, kima akken qqaren. Alors, c'est ayen ixedmen tura akkagi la JSK, yelha, yelha, même les joueurs ad ḥefḍen leḥwayeǧ ur ssinen ara. Neɣ ama asmi d-awin des psychologues, asmi d-awin lɛibad, ils sont spécialisés dans le sport professionnalisme. Asmi yesken le professionnalisme, amek, yeɛni, ma yella ddwa yuḍen, acu ara yessew, acu yettess ara, il faut kan iɛeddi ɣef ṭṭbib-ines d amezwaru, parce que ara twaliɣ la majorité des joueurs algériens, yeɛni, mačči kan la JSK, ara twaliɣ isubdren i Muludya neɣ i d'autres clubs, ad Muḥ tessen ddwa, iqqaren ara ṭṭbib-nsen. Iqqaren ara ṭṭbib. Après, asmi ara ṭṭfen belli il est dopé, mi ara sen-yeqqar xaṭi, swiɣ ddwa, ma sliɣ ara ṭṭbib-inu, akka, wakada. C'est normal, parce que diɣen, même les clubs-nsen, il faut ad ten-kadrin, il faut ad ten-tabaɛen, a Dda Muḥ. Ad ten-tabaɛen, yerna ad ten-tabaɛen, akken qqaren, yeɛni mliḥ, mačči kan s tmesxira-agi. Donc, ils sont payés, ula d nutni diɣen ad xedmen lxedma-nsen. Absolument. Ad xedmen lxedma-nsen. Voilà, nekkni d annect-agi kan ad d-naf sur ça. Eh ben, c'est bien, acu ara xedmen akka dinna azekka. Azekka, ad nruḥ ad nwali qu'est-ce qu'il y a. Ad d-nawi ttṣawer, inchallah, de ce qui va se passer. Voilà. Inchallah, inchallah. Tanemmirt-ik a Naṣer, merci beaucoup imi d-tessawleḍ. Ar azekka, inchallah. Merci. Ɛla xir. Ɛla xir. Slama. Donc, akkagi, azekka ad tili la journée-agi n la JSK d lɛali, c'est quelque chose de nouveau. Ma tebɣam ad nɣer le commentaire-agi d-nnan. Donc, demain, le lundi 8 avril, marquera la vie du club dans sa nouvelle dynamique axée sur la formation du jeune footballeur. Une journée pédagogique, une première au club, sera en effet organisée par la direction technique et durant laquelle différents thèmes scientifiques seront exposés et débattus en présence de conférenciers de qualité. Le développement et le perfectionnement du jeune footballeur, la psychologie, la préparation physique et le volet tactique en football seront entre autres au menu d'une journée au profit de tous les entraîneurs des jeunes catégories du club. Outre prendre connaissance des principaux principes qui jalonnent la croissance du jeune footballeur, cerner les nouveaux paramètres de la formation dans un football moderne de plus en plus exigeant en développement et en performance, par conséquent, est également le but recherché à travers cette journée scientifique portant le thème La formation du jeune footballeur, approche et tendances nouvelles, et qui se déroulera à la salle de conférence de l'hôtel Itouar, à titre indicatif. Donc, la formation, la journée pédagogique, ad tt-ḥeḍren, akka i d-nefhem, les entraîneurs des jeunes catégories du club. Mačči les joueurs ara t-id-iḥeḍren, mais nutni, mbeɛd ad ssiwḍen les informations, ad ssiwḍen les jeunes footballeurs-nsen, ad sen-mlen, ad ɛiwden, ula d nutni ad sen-ssiwḍen ayakini. Ihi, d ayen lɛali, azekka, ma yebɣa Rebbi, nɛeddi, ad d-nawi ttṣawer, ma nufa ttawil amek, ad d-nawi ttṣawer ɣef wayakini. Akken diɣen i temmnem. Ad nuɣal kan tura, ad nesmekti belli ileɛɛaben wwin kra n wussan bac ad reyḥen, ad reyḥen, amer ur ruḥen ara ad reyḥen, imahat i axir bac ur d-tili ara temsalt akkin n Uqasi akked Ben Yusef, amer ur reyḥen ara, imahat ad qqimen deg uxxam, ur ttbujin ara akken i axir-asen, ur sen-iḍerru wayakini. Mi ayakini yeḍra-d tura akkagi. Ad uɣalen ihi ileɛɛaben mbeɛd 4 ayyam n rraḥa, ad uɣalen ass n ttlata, anda ad rzun ar Tigzirt, di Tigzirt ad xedmen un mini stage dinna, u syenna ad uɣalen ar dakini, ar unnar umenzu n Nuvember, anda ara kemmlen aheggi-nsen i temlilit tameqqrant ara d-yilin nutni akked Lmuludya n Wehran, ass n 20 yebrir ɣef 4 tmeddit, anda mebla ccek ad tili d tameɣra tameqqrant, axaṭer yakan ass n 20 yebrir tettili-d aṭas n leqdicat dagi i temdint n Tizi Uzzu, tettili-d tikli tiswiɛin, ur neẓri ara ma ad d-yili waya neɣ xaṭi. Donc, d wakini i d isallen n wass-akini, icebba-yi-d Rebbi, nexdem-d le tour général. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad nernu ciṭuḥ, ad nkemmel akkagi, ma ad nernu waḥed n 10 dqayeq. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ daki yid-wen, ad nettkemmil di leqdic-akini, di tedwilt-akini. Ad smektiɣ kan wid i d-ikecmen yid-neɣ ass-akini, i d-yettwalin akka tadwilt-akini, belli tettwalim dima ahat di le générique-inna n l'émission-akini, belli tadwilt-akini tettili-d mkul ass ɣef 9 n yiḍ, taggara nbeddel-itt-id ɣef 6 n tmeddit neɣ 7 n tmeddit, di tmura n l'Europe, di tmura nniḍen yettabaɛen GMT plus 1 neɣ ṭerpwa-yakini. Ihi, nekni tadwilt-akini tura ɣef 6 n tmeddit, l'horaire GMT n dakini, l'horaire local n dakini, n tmurt n Lezzayer, bac ad teẓrem ma tebɣam ad d-tekkim s ttawil n Viber, ad tessawalem ar 07 72 13 88 88, neɣ ad tessiwlem +213 772 13 88 88, bac ad d-tekkim, u ad d-tinim ṛṛay-nwen, ama ɣef leqdic n la JSK, ama ɣef ayen d-iḍerrun dakini di temdint n Tizi Uzzu, ama di tmetti, ama deg yidles, ama d wayen nniḍen. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ diɣen llan wid yesɛan tiktiwin, bɣan ad tent-id-fken, bɣan ad tent-ẓren yimdanen. Nekni aql-aɣ dakini, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-truḥem, ad d-nemlil, ad ken-id-nesɛeddi dagini en direct, ama d inaẓuren, ama d wid yettarun, ma tebɣam ad d-taṣlem yid-neɣ, ad wen-nexdem tadwilt beddemma, anda ad d-tawim ɣef leqdic-nwen, aql-aɣ i wayakini i fi nxeddem leqdic-akini, donc nezmer ad t-nexdem, c'est gratuit, c'est amical, c'est fraternel. Ayen tebɣam, ma win d-issufɣen adlis, neɣ taktubt, un roman, neɣ la poésie, neɣ anaẓur d-issufɣen un nouvel album, yebɣa ad d-yawi fell-as, yebɣa ad d-nesɛeddi ciṭuḥ deg-s, ad iruḥ ar daki ɣur-neɣ, ad nehder yid-s, wa ad t-nesteqsi, zemren ad t-id-steqsin même wid i d-yettwalin, ad t-id-steqsin en direct ar dakini, u nekni ad t-id-nesɛeddi. C'est facile nekni ɣur-neɣ, avec plaisir, pourvu kan kul yiwen ad t-nessiweḍ ar lmerɣub-is akken nezmer, s tin liser, mebla kan ɛinat, mebla yiwen ad yejreḥ wayeḍ, ladɣa wid d-issawalen, ur ilaq ara ad d-nettawi awal ara ijerḥen lɣir-nneɣ, ayakini yugi-t Rebbi, nekni diɣen ur nezmir ara ad t-neqbel par principe akken netturebba. Donc, awal kan lɛali d lɛali-t bac ad naẓ ar zdat, f ayakini i fi nxeddem tadwilt-akini, anda d-nettawi ɣef wayen yeɛnan akkit dakini, leqdicat lɛali i d-yettilin daki tmurt-nneɣ, u nettawi-d isallen bac ad slen yimdanen asali, bac ad isel yiwen, ad slen yimdanen d acu i d-iḍerrun rrif-nsen. Nettkemmil ihi di tedwilt, mazal waḥed n 6 dqayeq, asawaḍ ɣur-wen, win yebɣan ad d-yessiwel, aql-aɣ dakini. Akka, waqila newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ. Ttmenniɣ, ncallah, ma yebɣa Rebbi, ad ken-id-mlileɣ azekka di tedwilt nniḍen, anda ad d-nawi dima isallen ɣef dakini ɣur-neɣ, Tizi Wezzu, neɣ ayen yeɛnan la JSK, ladɣa la JSK, leqdic-is, aheggi-ines, d wayen nniḍen. Ad d-nuɣal akkit azekka ɣef wayakini, ma tebɣam ad d-tekkim, ad d-terzum ɣef lewhi n 6 tmeddit arma d 7 n kul ass, ad d-nettawi azal n tsaɛet anda ad nqeṣṣer ɣef kra n tlufa, anda, donc, ad d-nettawi ɣef wayakini, ɣef ayen d-iḍerrun, les informations de proximité n dakini, di Tizi Wezzu. Ihi, ad wen-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, s yir yimir, ad wen-iniɣ ar tufat.